Sir, tabuk to chwng chini hasteo to agini simi je pori phainai rok, borok o je kisu din age haste haphangni bwkhaktwi je Kokborok, sorry, Kokborok no kare onno department ni assistant professor twlangjaknai hwnmani. Hingke sir, nwng to norok to Kokborok hamkraini bedogo samung khai tongo tei barja bo rijak tongo norokno o jaga rogo. Hingke tabuk se jora tamo abo rok le tamo tamo je abo tei kisa lukurok bo sai mano muchung je Kokborok tabuk diploma paijak rok, MA paijak rok, borok kisa sana muchung sai mankhe sai mano muchungo to sir, abo tei kisa nini tamo tonglai koimung. Actually, abo to post creation khlai tongo. Hingke post creation sabo khlai? Tabuk je advertisement rok mani. Abo bo university ni under ni college ni bagwi. Abo wngkha MBB University ni under o je college rok tongo, o college rok ni bagwi. Hingke o college rok no sabo nai, o university saboni under o tong, state government under o tong. Hingke state government job creation khlaiya sak, post rok no creation khlaiya sak, tam khlai o jaga o recruitment khlai nai. Ke daityo saboni? Abo state government ni daityo. Hingke state government no ma rwnai ta, nwng Kokborok le phwrwngwi tongo. Tripura o jotogula government college tongo, joto government college no Kokborok ni students tongo. Hingke tabuk Tripura ni university o to MA o phwrwngjagwi tongo. Hingke kaisa subject bo post graduation bo phwrwngjagwi tongo. Phiyaba khoroksa phano permanent faculty kwrwi, abo tamo khlai mano? State government ni kaisa, tamni tongna bo kaisa fool proof kaisa plan tongna nango borokni. Kokborok no twiwi. Plan khe kwrwi ta borokni. Khali part time lecturer no twi tamo khe choloni ba kaisa department tamo khe choloni amle. Hingke tabuk government jara tongnai. Borokno chwng ma romnai. Borokno ma sernai. Koklam ma salainai. Khorang ma tisanai. Pressure create ma khlainai, ma khlainai hinwi. Amtwi khe choloni amle. 70 bosor wngwi thangkha. 70 bosor wngwi thangkha sadhinota manmani. Hingke 70 bosor o Kokborok tabuk porjonto ni position o kwlai tongkha khe tamo khe ba. Government ni chubamung manya hwnkhe kaisa kok bo bwsai manya. Patronization nango, government ni chubamung nango. Hingke ani koimung tongnai. Sudu government thani koimung ya. Kokborokno jara hamjaknai, borok bo khorang tisa thang jotono koklam salai thang. Walai sulai ni bising twi ya, koklam salaimani bising twi khlai ya, aboni issue rok ha wng thang. Abo nang nainai, abo nani koimung.